Fir déi sechst Editioun vum Amplify Group gouf et den 11 Abrëll en Dance Battle um Forum um Geesseknäppchen. Mat Hëllef vun de Spende vun de verschiddenen Associatioune gouf dëst Event méiglech gemaach. Ma haut ass am Fong een Trainingssession, dat heescht am Fong Dänzer kënne kommen, wou mir hinnen een opperen Beräich virstellen, wou si dann trainéiere kommen. An d'Konzept ass sou een éischter sou een each one teach one, dat heescht dann, si kënnen dann, wann si bei aneren en Dänzer een Mouvement oder ee Konzept gesinn, dee hinne gefält, kënne se roueg bei deem goen a soen, jo hei lauschter, kanns du mir dat bäibréngen? An da sou schaffen si zesummen, fir deem aneren dat dann bäizebréngen an ënnerstëtze sech da géigesäiteg. fir zesummen ze wuessen an fir sech zesummen auszetauschen. An dono ginn och nach Cyphers ugebueden. Cyphers sinn einfach ee Krees vun Dänzer, déi sech zesumme maachen, wou een da rakënnt, dann op déi Musek danzt, déi grad leeft. An dono, wann hien seng Ronn gemaach huet, geet e raus an da kënnen aner Dänzer ran. An dat ass dann och eng Aart a Weis dann och fir Danzen ze zelebréieren, fir säin Ëmfeld ze zelebréieren an zesumme sou Spaass ze hunn a fir sech auszetauschen an, wichteg och, zesummen ze evoluéieren. Let's get the party started. See you at the bar, you was hardly talking. That's when I knew that your heart was scarring. Friends to lovers need a part to star in. Like, wait, babe, let me ask your pardon. This ain't Gucci, this is Prada, darling. If you want something, you can ask me, darling. And you started laughing, cause you think I'm joking. But looking in your eyes, that's the best thing. Bright lights giving you the red skin. You was in a bad mood when we stepped in. Though you checked out before we even checked in. On the phone, you gon' vent to your best friend, the one who gave me the lecture. But I ain't gon' sweat you, babe. I'm a lecture. Catch up with your boy, undress you, and let me tell you why I'm a blesser. Wéi mir do drop komm sinn, dat war am Fong, ech mengen ech war do 12, 13, an ech hunn am Fong do e bësse gedanzt, mee et war net esou seriö. Dat heescht, ech hunn ëmmer mat engem Kolleeg gedanzt, Brian, an hien huet ëmmer esou gär Hip-Hop gedanzt an ech hunn och ëmmer Afro-Lidder gelauschtert, ech hu méi esou Afro-House-Lidder gedanzt. An dono op eemol, mir soten eis ëmmer esou, firwat ass esou Saachen net wéi a Frankräich, esou Eventer a sou weider. Dann huet d'Brian iergendwéi s'arrangéiert awer esou e Kontakt ze hunn, dass mir esou Saache kënnen organiséieren. An dann a fur et à mesure hu mir dat einfach dono no de Méint all Editiounen drop gemaach. An vun den Editiounen hu si mir duerno gewuess an elo si mir elo hei an der sechster Editioun. Alleguerten hei a Lëtzebuerg soen, dat existéiert net. Si soen, datt hei Lëtzebuerg, et ass schwéier esou Saachen ze maachen, well Leit net do sinn. Dat ass d'Prouf. Ech danzen léiwer Afro. Mir gefält och Hip Hop a Zumba net sou vill, mä jo dass danzen ass danzen. Mir hu versicht hei a Lëtzebuerg d'Danzcommunautéit vläicht e bësse méi ze erweideren, dass méi Leit hei a Lëtzebuerg méi eppes mat Danze kënnen ufänken. Well mir haten ëmmer dat Gefill, sou Danzen hei a Lëtzebuerg ass vläicht net sou mega represent. An jo, et gëtt ëmmer gesot, dass hei a Lëtzebuerg et ëmmer langweileg ass, dass de Weekends näischt ze maache gëtt an esou. Dat heescht, dofir hu mir eis geduet, weess de wat, da probéiere mer mol einfach mol eng Kéier op engem Samsde Weekend en Event ze organiséieren, wou vill Leit d'Possibilitéit hunn, da kënnen ze kommen, dat ze kucken an och esou vill wéi méiglech Leit ze renforcéieren, ze participéiere bei deem Evenement.